Үтөкеһенен мучаскасы хасира информационный бери күнү түмүктүрү таһардын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова үлелибин. Маңнай бүгүнгү бери сүрүн сонунларын билиңнеребин. Республикага регион тагымнагы ксаллах быгым айгы режим алыктонно. Оюрода бөгөлектерге чугахан Илдерхан Туханнах яккай ини баттады. Оюродун боксуга үлө салгандар быгым айгытын абыт улустарга баянный техника көмөгө барар. Горный Лугун без кюлин улухтохтургар кемет и хигин без спад, бюгин онно, бастыки вице-премьер Дмитрий Бердников улелир. Харбар джейтен улухтохтуру кюхырю салганнар, юэхэблюге улет этимнехтик барар. Бюгин жокустайга анду и дуга тюрит улухтох, агая ахсанна, котугун уроттар кюннери гараналлах, бустапка арлынна. Сахасиригер регион тахымнағы ксаллағы бұхы майгы режим алықтонны. Туханнағы бұхарыны айылға содулын мұңытур суғалық туратыға төхі болуға. Санатар болу қабесыйын хүрбе үхіс күнігер республикаға ксаллағы бұхы майгы режимін келерер туғынан ұяқ тақсыбыта. Оннолы ғуран ойыр отыны мұларыға регионалыны резерве күстері, атын регионлардан бұхарыны десантниктар, онна ксаллағы бұхы майгы министерствейтін самолеттара, абороны министерствейтін баянны техниката көме болалар. Отын бүкінлерге бұхардыр бөлектер Гечугахан, Илдерхан регион тахымнах, ксаллах быхы майгы режимын олоқтур тухынан яққа илей баттата. Туханнах докумонголы оран сударыстываны бюджеттен. Бес көлігер джелері умай бюджонго, саңа джені туталларгар үбілейхін көрілуіға итені социальны төлібірдер беріліктірі. Оны тенге федеральны қағанаттан үп қарчы тұрылыға. Намылуғығар бахар төт нехелін елақ бұңға чугахан, улыз бағылға Юрий Слепцов бүкейхі ксаллағы бұғы майгы режимін білдерді. Ол күрдің тастақ, салбан, көбекөн, фрунзен әлектергер уат керері күрақалла. Тастақ дәреминетігер 3 километр үксі көйдепчіленер, манна уат сетіме умайар күтталанна. Көбекөнтен уат 7 километр чугас ұғырар, онағыз техниканы тұттан 6-16 кеге умулары сылжар. Кенелерге Хотугулу Линни Федеральный университет студионлара көмеға тейділер. Көбекөнтен жону бартын көттардылар, дәребінеға ағыз кеге маны қалла. Фрунзе лоқтоқтырын әме көрділер, мантан кеге нам жонын мобилизацияға түметардықтыра. Бүгін өзетер күдегайын тоғыш күнігер намылығығар ойыр бағардарына сөйестен чығыс бүддірлінне. Бірін қысалда бұғы майғы бігі төт негерен елап ұмытығыр бар. Ол күрдің тастақ, салбан, көбекен, фрунзе. Бігі правительство өтелдер қамыд бүгін поручение беренлер бігі қай қораттан мобилизованыдыр. Сүйінен кейінен әкелерлер білген онына бағары тұру бүлігер арас техника айынан тәйіктірі. Оның мұны тағынан үші байынады әкелерлері боланынар. Кебәйі лұғығар бітехік үз күнгі ұлақан тыл түйен бағар өсі күйірді. Сарық сірге ұат үйенен тейді. Бүгінгі күнгі 9 ойыр бағары бар, ұстық балығыңе Сангарға, Қалбысқа, оны сейттеға білетінер. Сангарға бар нефте базаға ұат 2 километр жүгі ғысырытты. Аны соғырулу үлінтен Сангар қая ден мұрантан бүгілекке керер күтталы соғыр. Барыта сүйістерден әтті кейі сүрбәуіз техника түйінлері күністері тоқты бола соғылелер. Тыл күйін ұчуаттан ұшастықтарға ұтары ұаты ұталар, минерализованнай балаханы оңырылыр. Ми вот такі сівратура, мене тага мечула авто 6 метрів, вот кіре дівте, блін, балтара кілометр кіре розстояння в опит бар, воно то бо тігручі контролан, матан бо кі бахар холбан, бо бігулек тулатан контролан, матан вот кірбе кудукна орати бут, бо дім кмеке вело нюдня бахару мурга бісі шурбекі влялі джарванна бігалта техника, бо матан валта техника та тракторный гусичный техника волар ощущурбеюсь и для джоннерден профессионалов календарь бихулили джаллар сипте бихулигер он на кевей бихулигер вот сай бихун толз доброволец календарь джар он на там бо тюнга тютюре ми круглосуточно хом манагнах пола не глядя вот как-то тут асанлилир. Оттон бахары боқсуғы түхі болар байыннай техника жокускайга даркылаққа келлі. Дойда баронаға министерствете 10 хетті техниканы, ол егер 10 бронетранспортер, 3 уралы, 2 камағы, 2 солы-солуыр моджу тәрелі ұтты. Бұ анал техникалар намыңа үлелектерем салғы горнайға бахары мұлар ықтыра.
Таттаға 11 ан өмірдәғ бахару тары күністері түйіндері күйісті құлығы тұлдар. Сихили бері ділі ақпет біріхіндерер. Бүгін сасырды сетті шағыстан өссі мобилизация білдірілен бөліүн түйінілі ләйбі жоны сол бойы бардылар. Ойыр қағасты бат нөлеғеттері ұтуй баққа тұра тәбінен 200 күндерін сылжалылар. Бүгін монтажник тәрілті карьерыттан бош қайғы дере уоту тұтар сорук тұрар. Үйәнен іспет уат тұрақтар солағынығыр еңнен алыра түйәтін қытта күсті әқуляға тұрынныңлар. Уларын күржақтарын тұппотынан балтыра километр сірге саты тетейділер. Шанти ел ұқан тұрақтардар, соткалар екеті ұжастылар. Онты білейін бұл махабарды растықтақтар. Бұнынты бейгіні манна Анатолий Уранаев алайыр. Кені ала етін онтын бұл үйетінен кәдетінен жон бәтін бағаттан үлелейдер. Екіз бөлі қалеттақ, бұл есабиялар кәлендер бейхақы банда ұшы қоңырықтақтар. Онда бүгін күні бұл түндері кәтектақ біт үлелі бітігер. Баға бір олық жұғаға бітті. Екері километр қалдың. Үдік көгеті ер олық жұғаға. Та бұл екіз күмірін бұл үлі ет жауыд. Та пока бұл маңнан бабадағына тұруға, маңы кәдей тұруға. Ағынан өрінен оттығынан қатшылды үшігей квадрасықылдар тоқтылы суақ туақынадатын бартын местетігер тиерден еңелдер. Онын күсті әқуляға сылджар әр жоңмұт, көме болбұт, бар жоңғы мақталарын тиерделілер. Парасковия Татаринова, Саға телевидениетте, Татта. Оттан аспыт суққаға қаңыла сұлуғығар әбей үз бахар көжіде. Оны тәңе кәнкеме үрәқдекі бар ғорнай ұлуғын бахары нәмігі сірігертейді. Білігін онын оту тәтті кейі өлелер, оттан қаңыла стейт арғытығар 9 гектары себіт оту бұқсолылар, қачықа әккәме бахар отары сыралағалар. Құтталы өз кәтер үкі бахар бар, нәхіленелі Сені негелеген территориятығыр опсая сүрбә ағыз кейілілі егендер, оны үсі единица техника. Титарғы негелегер 36 кейі, оны мия үс единица техника үлілі егендер. Бұл бағардар негеленнәк пунттан 10-тан тақса километрдағы сірге бағалдар. Сұнтар ұлығығар ойыр бахарын кемес ағылан ұйығыттан барыта 100 бахар бәлетенмет. Білінгі тұрғынан хүрбе әтті сірге ұат ұмайары білдер. Джон онына техника тейбетінен сібәстен әтті ұлақан ұтымыларыға үлі барар. Бұр әкеттан онына Красноярскай қырайыттан келбіт. Әтті он әтті әвелі сақыраны үлі әті сүрін күйіс болар. Обсайнан бігі ұлыс бұтығыр бұл аспыт үкі құққаларға сен ардақтата, өліген ситуацияны ғен тұқтата, ұйта түсті де қанадын, білі қытанақ тұрбұдын. Бүгін үкі күнге бұл кәдір үкі күнге ме ардақ прогностынан. Орта ғен оннары слап секім бақа, конечно, өлі бетін сетері бітерер күрді қамсандықтақ бұдын. Аммал ұғығар бұйылғы жылға опсая 12 ойыр бахары тұрасыл жыбытыттан білген бір қалан тұрар. Бахар сатағайтан 4 километрді әқсірге, алтан нәлегіттен 30 километрді етші. Опсая тұхынчы 310 ғайын әқсірге бары білдер. Күн бүгін оты бұқсуға тұрулы халылар, бахар нәлегіттен құтталы сұхабат. Оны әттінші кейі таққан өлі әті Тақандар үлі әтілер, онына чүрәпші түттен еме, ұсмайын түттен кәлен көмел өстілер. Білеген түгіл үтші баратын қоруттылар, онына ұтары ұрджық ұйтағыны болбыта. Тұбы құттала ден тұл көбірі ұрыттығына қуыта қызбыта, ол бағар біт. Оны әбей жон таққандар бұқатаға айттан алттантан оны тоқтаттылар. Отын бүкіндерге қаллан тұрғын тұғынан әтер боллаққа Жүкускайдағы күнін жылы кәтен көрір сұлыс пасабағалырынан сөңі бұ неделі бітегер түйен сөп. Бұ неделі аға қотығылу үлін ұлыстарға, онына сорық кейін ройонларға сылас құран күндер тұруқтыра.
Оюр Бахараттан эмсагалябит бескөлүн сирин отун расты сылжаллар. Бүгүн онна брабытылыстыба сухал бөлөгон салаячытта бастыкы вице-премьер Дмитрий Бердников үлелер. Кенемесетигер сухал штаб үлэхеттерін кытта. Муньяқтата онна бәлет әбітнен білігін уот қарайбыт жетін отун оңыруға самай сүріне туту материалын білімнәхін. Көрсіхүйгі социальный төлібірі ылы испейхегер сүйіс әтті он ағыз кейі кербітнеттілер. Сегодня мы определили перечень приоритетных мероприятий, которые будут здесь проведены. Это первое восстановление инфраструктуры, обсуждение с жителями. Мы должны немедленно приступить к строительству жилья, индивидуального жилья, которое утрачено было в результате пожара. Это, напомню, более 40 домов. Сегодня у нас по спискам 185 человек являются пострадавшими, потерявшими жилье. Вот эти вопросы мы как раз сейчас на сходе с жителями обсуждали. Дальше восстановление инфраструктуры, газ, электричество, водоснабжение, оказание социальной помощи. Значит, все эти мероприятия сегодня определены, расписаны, ответственные лица назначены, ну и работа продолжается. Хочу напомнить, что до наступления холодов мы должны вопрос с восстановлением жилых домов решить. Это поручение главы республики, и мы обязаны его выполнить. Сегодня село функционирует, все социальные объекты функционируют, водоснабжение организовано. То есть жизнь в поселке, в принципе, сегодня находится в стабильном режиме. Илдар Канонна Саха Республикатын правительствуатын жағылынан горны луғығар бағартын әмсіғалябіт 5 күлін лоқты оқтырғар көмен оғылар. Ол күрдік оған ағыз, оға Краснодарской краге бүтін Россия тағы Орлеонок кенгісінен аварды. Оны тағынан бүгін нәхіленне әтті ағас астақ, дұробетгер қатшықтақ кейтін жақуызғай қорыққа республикаттағы чәбдегердер кейінге иккен әдел ағыттылар. Сарсын әмес аяпқынын әбей барықтыра. Бұ білеген бігі тоқтары, күрджағастары қораққа Рихарда Зорге реабилитационный центрға реабилитацияға әмтені барды үлжететтәні әбіт. Оны бігінні бітіне үші оғылыр қораққа бар біттара, кенедер болылаған әйті соғыру лағырға бар еқтақтыр. Амма луғын жағалтата бағартын әмсіғалябіт ғорны луғын 5 күл нәхілеген ұлықты оқтырғыр әме көмені тәрейді. Ол күрді қарчынан өйе білің ұрар сыйлақ фонда тәрейділер. Оның ұлыз жоны үтеу бағасыналарынан күттіған көмелерін ұқтыра. Бұл көмелерін көп ұланын әмбіт фонда тәрейді біт. Амма бұл администрацияның бары ол фонда отықтығандар көме оңырықтырындады, тұн көмені қачынан оңырғыден бағарды біт. Оның бүгіндерге неделі бүтілдері, оны бардың қомайын ғорнығы дықтақ біт. Қарбақ жеттен ұлықты оқтыры көхөрі тұсқылуынан республика раз ұлығығар бұланына құлі барар. Қолыбыр өйәе бүліңі ұлаққа ұлыс кенігер бұйыл үсет әстәк толыры қатшылылық же сетерін көйтелдер. Әхілеме ондық барайықтақ тұту бүтіқтәк Екатерина Мосова кісалғыр. Үйе білу кілбер кейінігер сарсырдаттан әрбей тұғы ұйылыр, үлі тіптігінес. Бұтас же қарбақ жеттен ұлықтықтыры көрі тұсқолынан бұйыл сәтінне ұйы арбаққа бүтіқтәйі. Ерже қазды біргәді үліні сол-сол үлістен тұрғырар. Кемірі көрі дүйерге үлілер, атыттар, қостар, бұғызар әркенлерін сыбаған кешігіретші ұрталылар. Саңа жет олары қатшылығылақ боларынан вентиляциятын оңыр бұттар. Маны тағынан отын күйігін сетімен тарда сылжалдар. Манына сүйірбағыз квартираға жон олық сұйақтақ. Бұл арзелені саңы ұжылден. Бұл ванна. Ванна пункта и туалет. Николай Андреев строй инженерін тәрілте толыру атшу директорі. Кені әтерінен тұту материалын сыяната бұйыл өрікөтен үстігіл ғырабыт. Олды болар үлі бұланамытынан барар, тұрымнамытынан туалар. Территория барта бұл ұстройны болықтақ. Барта территорияты барта бетон қаланан дескі площақытын, автостоянқатын ембартына орықтақ біт. Бұл бұйылғы бартын аяпқа керектақ. Бұл квартира Хүрбағас квартиралақ, Хүрбағас бұйыл күлістерін тұлықтыра, таңа жия керектіра. Онын күн жыл бұл жағық, өйе үйіс әтәске жие күрісатын атақтарын тұрғырары сылжалдар. Бұл тас тұтуыттан 500 метрі, тәйтші бардаққа әме үліқамнас тұқтау бұд. Алтын ағыз квартиралақ, үшмен деменнен жие келер сылғы бүтіқтә
Туту 3000 квадратный метр енер. Устата тоуаны ке туарата 13 метрага тенгер. У нас работа идет, последний поток. Последний плиты идет. После этого уже накрыл эту крышку делят. А так нормально у нас работа идет. Вот бы график бы на хин дека ехет, был бы каркахами директ так вот, девятин. Полностью сарай гетия, он коллоган тутан, эхил уже, эдет тахалан, тухка битеры куду. Хинтябы гекилдеры куду, блана хаджабут, ханала хаджабут. А так финансирование это, ин, хин дека хай тулюллер, он улек ускабара дехаят. Улететимин бутардыбакка итиндик бардагына үйе билүү кийнигер харбак жыйлык доктору олорор условияларга лаппа туксуаган. Екатерина Мосова, Анна Босикова, Александр Адамов, үйе билүү Чукускай. Волонтердары сүрүннүрү республикатагы кийин Россиятагы студенттер этерээттере уна республика деле кулбогун ычакка сүбэте мантаныла ыксас этимнеакты күлелектере. Ону бигергетер докумуңа бүгүн илий баттаатылар. Хардарда бирге үлелехи сүбүлеген түхерси бир нигала Россия партия общественныхы өйүр штабын арияр белий этерээхинитинен болла. Маныйх общественный түмсүйлер хардарда сүбүлеңнере граждандар бопросторын бахарыга көзүстээк болуга. Терилтелер народ депутаттаргар этилерин тирерделергер солтала. Пандемия хагана биеги центр дарын урамут кырчагастарга самоизоляциялар жонго көмөңөр буппут, но ол онун таһынан биеги билеген информационный сопровождение түнен көмөл хөкпүт, но волонтёрдар арас кайсыгандан бартынан өлөлийбет, билеген бахардарга кытта үлеген тох вопростар албахтар соглашение нэнге уже официально барта бандар хурулубут хаямут оңхуллар. Республика бүтүрдүнөн исторический сүйүс олталаак тутуулары харыстыр кенчери чака хааларар тугугар үгүсүлө барар. Бир маннык камсаахын юрбал уугар өссө 2019 жылдан атырбыт атыыхыт меценат бохут ыскылатын тынна хааларар сыллаак акция ыдыла турар. Салгы келер сюжетка. 19 сүйе битүүтө сүйрбөһү сүйе сагалыныта тутуллан халбыт ыскылаат үһүссиригер көһөрүлүнөн история сүйдүс олталаак керехете болан хараллан турар. Баатыр бытатыыхыт меценат Нюрбол Угар клубанан талылан лөлөбит Степан Прокопьевич Алексеев бохут ыскылаата. Историческая солталаах тутууну етитиге Ксенофон Уткин нүгүлген атынан нороттор догорду хулары түмөл үгүсүлөн ыйытар. Бастан оттати Степан Прокопьевич бохут атыгыт он на мархолугун клубата склада денете он на бу эрге артык үрдүнөн турбута он тан хебиске кем хагана бу билеген театр тутулар месте тигер бу потреб союз склада болон турбута он эки тегенче он тогоз жылга бебит күс бүтүнөн бу көхөрөн агалан туруран турур буппут он тан бар тигер оттаби хүтүмөл битере күйө кыйбат. Ага, онан өссө бу склад хитерилен наада, арайданын наада, мустата онна бу маннык оттон кыратык маннык аградаланы неген наада. Степан Прокопьевич Алексеев бугут аңардас атыгытына нере болбакка төрөбүт улуугар хазда нелекке сколалары туттар бүтүтө экенин билдир. Кини жылатын улаттар салганнар эми агаларын курдук, хазда сколаны туттаран халдар бүттар. Ыскылаты харыстыгын ден түмөл 2019 жылга сагалаабыт акциятыгар бастыкынан бохут кос сейнере бээлерин үптерин киллер биттер. Бу акцияга общественность туура турбакка мээ кыттыгар. Деген бээл успутугар маннык келер улук агаятлар дехнада ол дуплин мегажак нехлигер дайылы көгөлөп түгөнүтүн мегажак нехлиге мебетин күүнөн каалар хатыр комуюу көн бээ кулуура бу агаякылдагата турбут хетгелеритен маттыбыт. Ол эми болдуна тинди каяндаганы маннатын жөн сөргө кытты хергер ыңырабын маннатын беги нуруттар дордолор музей бетин өйөн бомбанна агас каллаанын нугар маннык жилери буланбыт маннык өрөн агалан тиккелер көрүнө тексерек бит жаныбын историяны керегелер тутуулар улуспутугар аяктар бу сүдүс олталаак тутуулары чөл туруктаах келер көлүнө харыстан каалырыр бытугар үлө салганар Күннөй Антонова Геннадий Матвеев Саха телевидениеде Нюрба. Салгы коронавируска сысты көрдөрүүтө Саха сиригер эпидемиологический турук тыңаанаак республикатагы сухал ыстап ихтинерринен аспыт суккага сүйүс отут 6 кихи ылжыбыт. Жукускай галты 10 агыз, алданга 16, мирнеге 11, нерингрига 10 кихи каптарбыт. Уонаатын улустарга бирди килии үстүү түбөлтебелетинер. Реанимацияга 96 кихи сытар, онтон Хүрбал тата ИВЛ апрака колбоммут. Бүгүнкү брифингге хитинер битеринен ыры саңа түгеннере үксе тастан агылы болар.
Джукускайга Артленд студияга аутизм ырылах оғылар айыр үлелерін бұстап ката тұрда. Оғылар Байкал аттығыр рухи дабыт 13 хартыналара джон көрейтігер тағысты. Кырышанны Иркутскай Коракка Миров Красках ден бірайек итінен республика бағалығын ғыранынан баран келбеттірі. Иркутскайга мез сақасерін кәрі айылғатын көдірер бұстапқа арылан тұрар. Бу проект бутыкар биги сылыбыга белемденден сылыбы оголор рыйдаптыр. Онна бу түмүгө ден бу оголор бирге хаджан, бирге алтыган, бирге кепсетен, бирге аяннан социализацияланлар, онна сайдаллар, таланларын арыялдар. Бу маннык оголору түрпүттер көрүндөр белерин оголору кайдак таланнактырын, онна кайысканын сайынларга биге ден эрлек болалар. Онна кеники бейлергер жарктаналаргер бухурдак кеме болар ген этекпим бар. Бүгін андой дугагая аксаанна 4 нороттар барахниктара билеген кинлер аксаанлары 370 миллион кериңе болла. Агая аксаанна нороттар бирсте битиллере 900 дуга олорор боллактарына Россияга 4дүн хотугу 4 омуктан сыжанна жон түлбелер. Бүгүн өксүкүлөк өксөятынан нороттар догурдугуларын жетигер быстапкарлан 2 елусата жон болгомтотун тардыга. Жюрига рахам болох тахтиханы он тоже так канха чугу яраз красивый костюмнер балар эти хигер долганская костюмнер эвенкили эвенни костюмнер юкагирская костюмнер балар он на боил биеха бу эсе ханга корунг куклалар келер дебет онан де дахин дирене болох тах. Манан бүгүнгү тахарын тимиктүбүн эденге болон кырсыкка жере.